Нега хала сорионугар серике мигар сурба агаснелекке алтон алта холгостар. Баллара онна эккем тыгы сүлелиреген сориалдар. Мен кеп серке хем скребен Ремей Петрович серике мигар кыл сулус холгу хасалай бута. Бу холгуас первэ мэджасы нелегер кирэрэ. Кыл сулу хатаханан өссө үйнү Куйбышы ватынан Димитров ватынан холгостар баллара. Ремей Петрович өссө улхан маурук нелеге бадарелегіне төрәбіткі. Кене тыхынша 905 сыллақ сир үлігін беді мәйгер, соконе сағын сетен, әліхінттен оны түкеттен, өлі құдуға сірттенмет, онына бағыналанмет. Тыхынша 912 сыллақы чалқа нәйлеге, болпыт нәйлекке, декергенін күтті спехеке келбет, онына ағата Петр Михайлович іскіребін бейін састақ, инете табаға парядинардан түріттәқ, Елена Ивановна бейін састақ, Ремей Петрович сүрбе 5 састаға, кергені Евдокия Николаевна сүрбе 3 састаға, онына балтылары февроне бастығы 19, февроне кез 16 састақтыры білетен бет, онына ол кемге қыстыра Татьяна Ермеевна 2 састаға бет. Онтан 1917 жылаққа бүтін Россиядағы тұй қайсуатын беріп егер Ремей Петрович бейді тұғынан ғыл бұғытынан кейрен, манна кені 30 састақ, кергені сүйлбі ағыз састақ, қысыры хәсті састақ жән сұрылы бұд. Онтан бүтәхекке сүйлбі алтта сүйлбі хәтті ғылдақ, де керген ішбе егер Ремей Петрович 4 дөн састақ, манна кені ұжы 2 кергеннен біз сүйлбі хәтті састақ, онна күйі 17-ті, Татьяната, Екатерина хәтті састақ жән сұрылы бұд. Ремей Петрович әдір әрдәғіттен мұндыр өйімнен жағалынан, оны жоңы үтеу сығынынан аптырыттығаттанан, өсі түгінші 900 сүлбі 9 сыллаққа сүртің әттігер мәне мәжақсы нәйлеген депутатын бұғытынан күтті бұд, онтан 30 сыллаққа табарыстыбалары тәрейге үлелес бұд, 32 сыллаққа қасында табарыстыба қол бұхын күхіл сұлыстен тұй қайыстыбытын артығылы бол бұд, ол артығылға кене улақтен серге біргәжерінен анам бұд. Келін Екі өз президенттер кеніттен 30 сыллақтан сәрі ұғыр сылларын келерін тұрын Ремей Петрович қолғыз президенттілі болар. Кені Лекпуңы дағыны ұсқолағы да өрімедің кейі, ол күнін баран бұл бәйтін жағайар салайыр жоғырынан бұл дұғынасқа анаммыд, оны партия шілені әті. Кені тұғынан ақтылар бұяқаға хін бағылар, оны олырттан мен бұхатардан кәпсияқпын бағарамын. Ремей Петрович тұхынан бірге өлелебіт, өчелорға сәрі кемге сойшытына өлелебіт, Яковлева Дария Дмитриевна ақтарынан, келін өйді өтіғыны кені бұ Ремей Петрович сүрдәғ, саталлағ, бар жонғар күхалар кейі болан бірге сүрдәң шөйтік өлелебіттерін ақтар, аяны да сырыны да көйер әтеген, өчелорға бұ қайыстыва зен бөдән әбіт, ағанда сұғала сүйістен тақса, онына сүйі сүрбәшчев ләхетті ақтар әбіт, Тұғынша кәріңе ұнақ сөйхіні, сәтті хүшшекі сылғы сөйхіні, еден олар бұттар, онына 5 хүшшекі ұғы сірді ақтар ебет. Дебі ұлға қайыстымыны салай әргі, білен тұра әлбәқ өле қамына сәрейлері, сорығыр от тейбәт кәмігер амманан кәбәйінен отту баралар ебет, ол құлғыласты ақтырын баран керен келер барар әтеген сұрияр. Онтын, пенеген әнекенде Афанасиевич Первайден, бейін әлек бір бір ұтық күрчаға сұрияң қалыр бұтақтыдығар, Күлчік тағыны бұй Ремей Петрович ұлаған өтөйләқ ұғынер болыр ден, кенені күтті кене сәрі кәнеттен бірге өлелебітін тұғынан сұрыяр, онына қаста қолы бұрдыра ғалар. Первай мәңгүрен Молотов атынан қолғығыттан оққы балтырат онына мәкке бұрдығы мен әйдіхан ағылан келін бұстар бұт жонлары бар түңгәтен абырабыттағы ден, онтан бір саз чүріпчі жоны арқа қаласқа өтсен баран төнінен ехенлер ұлақы тоқтабыттар. Деріңе баран еген, онына аттары бұстаран оқтары біттер, оны Ремей Петровичтан от көрді біттер әрбер біт, ол оныр кендер сұрғыларда қалар біттер. Оны Ремей Петрович бәйтін жонығар екілі ғылғы білді ұрыған сұлғыны берін авансы құрдық берді әбіт, онына ол сұлғылара сайының өріттенлер, күхінің бәттәғі едәхе боланлар жонырын олыс өрді біттер әбіт. Петерсон Егор Иванович ден бігігіме бір күлжағыз кейі біт, ақтарынан Ермей Петрович өреға суаға, кені өз ЕП бұқыманан әрі әлі баттыры ден, ол күнен баран қымматтары тұлай ақтыры олы сағынары ден,
Олин барджонун өрүхү битеген, кине каста статыялар бечаттан турар. Ол егер күнөй болбут эген жана атта статыялар баалар. Эреми Петрович тухунан кине бейтен актыдыгар колобурдара калтыр. Сери ырда кемнерер кине үлени сатан терьер болан үлеттеригер үлелер олоро словенне хүрдаган тери битеген. Ол курдук согатту ден ырак участокка 5-6 гынник котону туттарар. Үлеттеригер балаган туттарар. Үрүм буга ден сирке 4-4 сыллакка 100 бехен төбө кирер котонун туттарбыт. Ол котону жакталар күстеринен туттан көхүн үлеге келер биттерин тухунан атын ол кемгер үлебит Герасимова Анна Николаевна актыдыгер эми агыбыт. Герасимова Анна Николаевна бу сери кемигер актыдыгер Эрмей Петрович салалтатынан кене бирге жирдебит. Онна сүрүн күз жакталар болаларын да кастыр мандык сыпралар да күнгө беге 6-10 сеттон сотой отоксор бүттен 300 түй түйдагы баяр бүттен сасырда 6 частан кеше шаскыдылы кодухаттан таксыбат эти бүттен онна ону таны кине бир саз куюр мундутунан ахамыт коркуй батак бүттен сурый бута бар онна бу огонер этитинен очолуга Эрмей Петровия огонер бүттен атылар бит кине сүбетинен партияга кил бүтін тухунан этер Аны иккис гынниксыт Иванова Февроня Федоровна актыдыгар бул сери кемигер 300 чеке 300 сол кобай заем сурудар эти биттен кобак тириттен үтүлүк бергехе кенче тиген ытар биттен оны кине келгене сериге барбыт экениттен кыра кыста калар Игорь Гурович сериттен эркиллибет ага ол кыхы кенике Федор Егоровна ме эбен актыдыгар мандык сурыйбут ийем кепсенине мен бу Беге көргөн дөлөк бүтүн жалтабы салалта жалтабы саталынан беге тына калбып биткен ул хигер кине Эрмей Петрович гыниксаттарга этере битеги. Эхиги жон көрбөтөр үкүтүттөн ихед хыжын диен. Онна сочут дая Яковлева Вухук Жешковской, ото бу Вухук Жешковской ден көстөкүн Туярский бирге түрө брата хериге барырдылы. Семе бурдуктан улак ден сирге дөйдөр түгер бурдук кистеннер Мерибекке аспытын кенттен жонноругар кыралы түңетен беренер эмие быхабыттар. Онтон бир актыга бихагабыт бу Иннокентий Афанасьевич кенигер жон кепсенинен кини истибит Эрмей Петрович быстыбыт жоннорун туунан ахан сен олоролорун көрө тария кергери делегибит ону ылга кирен баран ону маны ыйталаспыты болан баран таксарыгер таксары тура нетеребит ичи собрания тугары ытар көрөрүн эре жиребит такан көрбүттере бурдук сыйга бракпак болар эбит ону сеннер салканалдар эбитеби Эрмей Петрович сери кемигер ичи үлетин чинник түмүктүр онтон 1904-дөн агысылака үэхеттен орюнттан салаячылык киренер Реком секретаря Сосин Спиридон Иванович, райсовет председателя Гермогенов Михаил Николаевич киреннер Эрмей Петровичке кыржагынан онна бу доробетин тургунан председателеттен басколоктарын багараларын кенен нугар эдер кине талыктарын багараларын эппит ол кепсетиге хыжыбыт Скрябин Петр Прокопьевич маннагактар ичи кепсетиге сүннүнөн Эрмей Петрович сөбүлөшпите ол кынын баран жылы түмүктүр Очо кыдылы үлелен багарарын эппитигер ылымматактар эбит ол кинтен огонер эмиске мөлтөн барбыта женетер онтон бу кепсетиге сыржыбыт Дарья Дмитриевна Яковлева маннык суруяр онна Эрмей Петрович маннык жен тыл эппит сери бүтен үлелер салаяркаяк таа жондор келилер онтон мен бээм кырыйдым борайдым иштибетим эмие бергенхер сери иниттен саамай кыхалкалаак кемнерге колгоспар председателинен үлелен колгоу миннигер бем еспин доллар бу күндүк сананабын онан мийген председателинен быбардаман дебит онтан сери кемигер кыхсуз колгостан тоңонтан так кехи бар бута онтан түйдөн алта кехи төннүбетага бу сери кемигер бехигор уюмбутар атын ситтерге улахан массовайды коргуу таксыбыта билер ол курдук тыылыма ламтукатыгар чалкан хелеген карбат агар эти бигиттен улак ылыл орор. Онна арагас нехилеген таратыгар, долу нехилеген белжегестегар, баатыра өлгөннөгөр, онна датын сирдерге. Онтан кыхыл сулуска коркуу таксыбатага. Эрмей Петрович бетин бу ычаттарын, мун аймактарын тустарынан кеп жакын барабын. Бирге төрөбүт кинер бехиетилер, улахан кыз Александра Сотого Гермогеновдорго келген болан өз огуна каалар бита.
олордан билген ишаттар баалдар. Онтон 2 эжие майя табагага арчакыптырга кинип болан 4 кыз 1 бол оголумута билдер. Олордан ме ишаттар баалдар. Онтон балтыларыттан февронья бастыгыттан төрәбит Кристина Петровна билген тоңонтан таксахастак майяга олорор. Кини бие соголак ван сеннак сүйлбече кос сеннак. Онтон февронья кистен ме оголар баалдар эте кини Бехиги улус бутуар бастыгы көлөнөй шуталларга кирер Андреев Андреев Степановичке керген тақсан 2 болламыта. Андреев Андреев Андреевич омуктарын шутала эте. Валерий Андреевич бухгалтер эте. Кумуяк хим билин кинерттен ичаттар суақтар. Онтон Эрмей Петрович қастады кергенне мететтен улахан кыға Татьяна Эрмеевна ичаттарын тухна кепсиякпен бағарабын. Кинерттен билин 2 кыз баалдар. Улахан кыз Мария Дмитриевна. Идетинен кассир бухгалтер эте. Кини билген тыл битерене, үле битерене олорор. Кергене Агит Григорьевич Заравняев Сахар Республикатын үтөлөк тутаачыта почёт снагы боржаннак кехете. 2 оголору Николай Дмитриевич Габышев өлөкме тен төрүттөк кыхы кергене лан 1 кыз калбыта Нина Николаевна деген онтан билген өз огу бар. Үхөн медиктер улахан кыз лор брас уала хирург брас медкеңе үледир. Онна кырык ыха мединституту битерери хиджар. Татьяна Эрмеевна кергене араңыз кете Габышев Дмитрий Гаврилевич денете. Кине оголора аридовлатыттар жугузга корко көхөн кирбите. Үз огу Татьяна Дмитриевна Габышева Волесова 2 огуну кааларын орто дойдуттан 33 саагер барбыта. Улахан это уала улахан уала билген Америка Колумбия штаттарыга Виржиния штатыга олорор. Кергене университетке үледир. Аха, онтон Кыракыха Алена, Карата Алена телевидение үледир. Мария Дмитриевна кергенден икен бүтөкөскөй проколор олдор. Бете ТКСТ-тын академиятыр үледир. Россия бүтүн Россия үтүкү профессиональный бирактагынын бүтөктөк үлөйтө. Уну тахана кине республика вонна өрөгдитин вонна ТКСТ-тын отличнигине кергене Народ қайыздыбатын үтөлек үлхеті, 2 қолақтыр. Эрмей Петрович бұл сәрі бір еметтігер туынан да кәмінемет үт-өтін білген құрабы қолырыр қолғастақтар, ұрғы қолғастақтар ішчаттыра, онына оғылыра білектәк біт, мақтанектәк біт. Бар жөнін үрінгтінің үрі хүйпет Эрмей Петрович ата үйелергім нұллы ұқтақ.